الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха тахана вай, إن شاء الله تعالى, дуьйцур ду бӀаьрг хиларна, цу бӀаьрг хиларх лечени ярх лаьцна дуьйцур ду вай. ДӀадаханчу дарсашкахь вай дийцира бӀаьрг хилар и суннатца, Къуръанца сецна хилар а. ТӀаккха юха эцу бӀаьрг хиларна признакаш йийцира вай, Ӏаламаташ йийцира вай. Тахана и бӀаьрг хиллачул тӀаьхьа цунах дарба дар муха хир ду лаьцна дуьйцур ду вай. Дуьххьарниг хьадис элчан, صلى الله عليه وسلم, дуьйцур ду вай. ТӀаккха Ӏамир бин РабиӀа бохуш волу цхьа сахьаби, Сахьл бин Хьаниф бохуш цхьа кхечу сахьабичунна тӀекхаьчча-кх иза, и Сахьл бин Хьаниф луьйчуш волуш. Ткъа цу Ӏамиро шена и Сахьл бин Хьанифи чӀор, цунна кожа гичи, цунах цецваьлла, цо элира: «لم أرك اليوم ولا جلد مخبأة». Эцу Сахьли санна цкъа а хаза чӀор гина ма дац шена, къайлаяьккхина йолчунна а тӀехь, аьлчи, маре яхаза йолчу зудчунна а тӀехь, хӀокху Сахьли санна хаза чӀор гина ма дац шена, тамаш бина-кх цо, дукха чӀогӀа цецваьлла. И цо аларца Сахьл охьавуьйжира. Цул тӀаьхьа элчанна тӀевалийра цара иза, хьала айвина шимма санна, хьан тӀевалийра элчанна. Иштта хӀокхунна охьавоьжара аьлла. Элчано элира: «من تتهمون به؟» И хьанах, хьенан бехк болуш охьавоьжу аьлла хета шуна? Муьлха подозревать ву аша аьлла. Цара элира: «Ӏамир бин РабиӀа», аьлла. Цо и бахьана долуш охьавоьжу аьлла хета шена. То есть хӀунда аьлча дукха чӀогӀа тамаш ма биний цунах. Ткъа элчано элира: «علام يقتل أحدكم أخاه؟» Шайн бусалба ваша муха вуьй аша? «إذا رأى أحدكم من أخيه ما يعجبه فليدع له بالبركة». Нагахь санна шуна шайн бусалба вашех цхьа тамаш беш хӀума гахь, шуьга тамаш бойтуш, шуна хаза хеташ хӀума гичи, аша цунна беркат доьхуш доӀа де. То есть: «اللهم بارك فيه», или «بارك الله فيه», или «اللهم بارك عليه», или «تبارك الله», алий, доӀа де боху элчано, صلى الله عليه وسلم. ХӀинца хӀокху хьадисехь, хӀокху хьакхаччалц, кхунах даже пайданаш хьаоьцу вай. БӀаьрг дикачу стагера а хила йиш ю. Ӏамир бин РабиӀа, элчан сахьаби ву иза, дика стаг ву иза, шеко йоцуш цу тӀехь. Цуьнгара а бӀаьрг хилла-кх. Иштта цуьнгара а бӀаьрг хилла, и шена бӀаьрг хилларг Сахьл бин Хьаниф, иза а дика стаг ву. То есть шегара бӀаьрг хуьлуш верг, шена и бӀаьрг хуьлуш верг, шиъ а дика стаг хила йиш йолуш ву. ХӀунда аьлча вай дог а иза даима а цхьанна меттехь лаьтташ дац иза, цхьанна положение Ӏер ду-кх вай, лаьтташ ма дац вай иза. Наггахь стеган, масалан, тамаш барца и тамаш бечу хенахь жимма хьагӀ а хуьлу цунна. Даима хьагӀ йолуш хуьлу боху ма дац иза. Наггахь стеган цхьа хьагӀ эккха-кх цу стеган. ТӀаккха я чӀогӀа тамаш бо цо, инзаре чӀогӀа тамаш бо цо. И ша тамаш бичи, иза тамаш барца шен дешнаш хьа а олуш, ма чӀогӀа хаза ву-кх иза, ма чӀогӀа дика ву-кх иза, масалан, хӀара, важа олуша. Ну, АллахӀан цӀе хьахий вицло иза. «بارك الله فيه», я «ما شاء الله، تبارك الله» ала и вицло, я иштта хӀума олу-кх цо. И ша стаг и дика валахь, цуьнгара бӀаьрг хила йиш ю. БӀаьрг хила йиш ю. А стаг вон валахь, то есть хьагӀ йолуш иштта валахь, хьала а вахьа чӀогӀа йиш ю иза. Цуьнгара хилам хьала а вахьа шеко йоцуш йиш ю. Дика стагера и бӀаьрг хуьлуш хилча. Так, иштта хьадисехь пайда, элчано, عليه الصلاة والسلام, мила бехке ву аша аьлла, то есть кого вы подозреваете, эр ду-кх оьрсийн маттахь аьлча. Цара элира, Ӏамир бин РабиӀа ву аьлла. ТӀаккха вайна хаьа, хӀинца бӀаьрг хилар, и шегара бӀаьрг хилла верг вайна 100% хуийла дац иза. Ну, подозрение хуьлийла ду стеган. И муха хир ду? Масалан, цо цхьа тамаш беш хези цунна, я цхьа хьагӀ царна и стаг вочу агӀор хьехош хези цунна, я цо тамаш беш хьехош хези цунна, АллахӀан цӀе а ца йоккхуш, тамаш бинчул тӀаьхьа. ТӀаккха эцу стагах цуьнгара хила мега-кх аьлла, и бӀаьрг хила мега-кх аьлла, вероятность ю цигахь. Тарлуш хӀума ду иза. ТӀаккха сахьабаша элира, Ӏамир бин РабиӀа ву аьлла цунна иза, шаьш подозревать веш верг. ХӀунда аьлча цо ма бирий цунах чӀогӀа тамаш, хӀокхунна санна чӀор гина а дац шена, масалан, аьлла. Цул тӀаьхьа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «Беркат деха шайн бусалба вашина, шайн бусалба вашехь цхьамма хазделчи беркат деха цунна». То есть, «Аллахумма барик Ӏалайхи» или «Баракаллаху фихи» али, иштта цхьа хӀума ала. ТӀаккха иза бӀаьрг хиларо зе дийр дац цу стагана, иштта цо элчано ма-аллара доӀа дича. Цул тӀаьхьа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏамире элира: «Ламаз эца», аьлла. Ткъа Ӏамиро шен ши юьхь, шен аьлча шен юьхь, шен ши куьг диллина, пхьарш тӀе кхаччалц, шен когаш голаш йиллина. Хи, и Ӏамиро, и лелийна долу хи, вахь воьжна волу, эцу сахьлан бӀаьрг хилла вахь воьжна волу, эцу сахьлан тӀедоьттира, и тӀе ма доьттинехь, хӀумма а ца хилча санна юха шен метта веара сахьл. СубхьаналлахӀ. Мел чӀогӀа доккха хӀума ду дуй. Стагера бӀаьрг хуьлу, юй бӀаьрг хилла волчу стагера цунна хи лелийчи метта воккху. АллахӀа къайленаш ю-кх уьш. Ал-Ӏайну хьакъ, элчано ма-аллара, бӀаьрг хилар иза бакъ ду аьлла. ТӀаккха дуьххьара и лечение ечу хенахь уггар чӀогӀа эффективно эр ду-кх вай, уггар чӀогӀа хуьлуш а, уггар сиха лечение хуьлуш, уггар боцу некъ а и лечение яргахь и муьлха ду. Иза бӀаьрг хилла волчу стеган, я иза хьагӀ шегара хилла волчу стеган, цунна хи использовать дар ду-кх. Иза уггар аттаниг ду-кх. И бӀаьрг сиха дӀаболуш хӀума а ду иза. Наггахь дас-нанас цаьргара хуьлу и бӀаьрг, шен бераш хьесто дай. ЧӀогӀа догӀун царна тӀехь уьш хьестеш, и баракаллаху, я табаракаллаху, я цхьа а хӀума, я машааллах, цхьа а хӀума ца олуш. ТӀаккха да-нанас хаза шаьшшинна ламаз эцна, и бер лечо деза. БӀаьрг балахь, цаьршингара и хилла балахь, и бӀаьрг дӀабер бу иза. Иштта наггахь вайгара, вай ма-аллара, дикачу стагера хила йиш ма яй и бӀаьрг. ТӀаккха вочу стагера хьала а вахьа а хила йиш ю иза. ТӀаккха хьагӀ а вочу нахера дуккха хьагӀ а хуьлу, и хьагӀ а йоьду стагана. ТӀаккха вайна цхьамма тӀе ван а веана, вайга хи дехча, хьенех, хьоьгара бӀаьрг хилла аьлла хета суна, масалан, ламаз оьцур дацара аьлчи, юха ма кхета. Ас соьгара муха хир бара бӀаьрг бохуш. Вай сахьабичуьнгара а хилла хилла и бӀаьрг хилла хилча, хьо мила ву тӀаккха? Вайгара хьаьнгара а хила йиш ма яй и бӀаьрг. Стаг ву хьайгара хи дехча, ламаз эций дӀало иза цунна хи. Нагахь санна хьоьгара и бӀаьрг хилла балахь, иза метта вогӀур ву, хьоьгара и ца хиллехь, цу стеган шеко дӀаер ю. Ахь цунна хӀан-хӀа аьлла, и эккхийна дӀавахийчи, юха и даима хьох шек волуш Ӏийр ма вай иза, хьоьгара хилла хила там бу-кх цунна, хьоьгара хилла хила там бу-кх шена и бӀаьрг бохуш. Амма и ламаз эцна дӀавахийча, масалан, цунна хи дӀа а делла, дӀавала лийча хьайна аьлча. Нагахь санна хьоьгара и бӀаьрг хиллехь, дӀабер бу цунна иза, хьоьгара хилла бацахь, по-любому хьоьца шеко хир яц-кх цунна. Цундела элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ва иза гӀтусилтум фагӀсилу». Шуьга цхьамма дехча хи, то есть лийча аьлла дехча, фагӀсилу, то есть лийча а лийча, и хи цунна дӀало боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа наггахь олучо ала там бу, наггахь и хи тӀеонца стаге деха аьтто ца хуьлу. ХӀунда аьлча иштта ахьа цуьнга алахьа, мел чӀогӀа объяснить дичи, кхетар вац иза, девне вер ву иза аьлча. ТӀаккха хаза хьекъал царна хӀума дан деза. Хьо волчу хьакхайкхе я цхьана агӀора, цунна чохь болчу нахе, я муьлхха а, масалан, я цхьанхьа маьждигца цхьанхьа нисвелчи, цо ламаз оьцуш долу хи, цунна и ламаз оьцуш долу хи, масалан, цхьана тасс чохь хуьлийла иза, хьа а гулдина, я хьо волчу а кхайкхина, масалан, ламаз дай вайшимма аьлла, цунна ламаз карахь дац ахь, масалан, цунна ламаз оьцучу хенахь тасс чохь ламаз эцийтичхьана. Йо, и цо ламаз эцна долу хи, эцу хица лийчичхьана, кӀезиг далахь, масалан, кхечу хица дӀа а ийдина, луьйчур ву хьо. Ткъа, иншааллах, нагахь санна и бӀаьрг цуьнгара хилла балахь, я хьагӀ цуьнгара яхна ялахь, дарба хир ду хьуна. Я, масалан, я и дакъа хьан вариант яц-кх, ткъа цигахь цунах юуш, цо юуш буха йиссина йолу хи, я ум, то есть, я цо молуш буха диссина долу хи, иза использовать дан а мегаш ду. Ибн Джибрине хаьттинчу хенахь, АллахӀа къинхетам бойла цунах, и стаг, масалан, шена бӀаьрг хилла аьлла хеташ волу стаг, цунна муьлхха а цхьа прикасаться, цо прикасаться дина йолу меттиг, и тӀехьакхвелла йолу меттиг, масалан, машен неӀ хуьлийла иза, я хӀокху чу волуш волчу неӀаран тӀам хуьлийла иза, я цо ког баьккхина болу неӀсагӀа хуьлийла иза, эцу метте муьлхха цхьа тряпка хуьлийла иза, я муьлхха цхьа бехчалг хуьлийла иза, кӀади хуьлийла иза, и хьаэцна, цунна куьг тӀе хьакхаделла йолчу метте тӀе а хьакхина и бехчалг, юй хи чу а тесна цунца лийча мегий, и лийчича бӀаьрг дӀабер буй аьлчи, Ибн Джибринс бах, мегар ду. ХӀунда аьлча на опыте, на практике наха лела а дина, и бӀаьрг дӀа а баьлла, дарба хилла меттигаш ю бах. Иза бахьана ду иза бах. ХӀунда аьлча цу стеган цо лийчина, цо использовать дина долу хих а бӀаьрг хуьлуш хилчи, иштта кхин йолчу хӀуманах цунна и тӀе хьакхавелла волу, я цунна дегӀа тӀе хьакхаелла йолчу хӀуманах дарба хуьлу боху цо. Эцу хьадисехь хи аьлла хьахийчи, кхиниг цига юкъа ца догӀу бохург дац иза. Кхин муьлхха а цу стагера хуьлуш долу, цунна дегӀа, масалан, тӀе хьакхаеллачу хӀуманах а хуьлуш, и бӀаьрг дӀаболуш, бахьана хила йиш ю цигахь бах. ТӀаккха иза вайна, муьлхха а и рукъят йоьшуш, нахана леченеш еш, и болх беш болчу нахе хаьттичи, тӀаккха опыт, практикехь дуккха а шуна дийцарш карор ду. Иштта, масалан, цу стаго йиъна буха йисина йолу хӀума, масалан, финикаш юуш ву иза, финикаш бага а юлуш, масалан, шен финик дӀа а юуш ю, багара и лакъ, масалан, цхьана ваха кхуссуш, я цхьана тарелкан чу кхуссуш, масалан, цхьана цуьнгара и хьагулделла долу лакъаша, лекъаша, уьш хьа а оьций, легаш эр ду-кх вай, хьа а эций, и лакъа использовать е, хи чу кхиссий, юй хи царна лийча. Я цу стеган, масалан, йовлакх хуьлийла иза, я, масалан, цу стеган куй хуьлийла иза, я футболка хуьлийла иза, цунна дегӀа тӀе хьакхаелла йолуш йолу хӀума ярий, иза хьа а эцна, масалан, хи эца вай йиш яцахь цуьнгара, цхьа давление вер волуш и стаг валахь. Муьлхха а цунна цхьа асар хьа а эцна, хи чу а йиллина, юьйцу хи царна луьйчур ду-кх вай. Нагахь санна и бӀаьрг цуьнгара хилла балахь, биизниллахӀ, и бӀаьрг дӀабер бу. Иштта, масалан, цо хи мелла йолчу меттера хи малар, хи малар. Цуьнга, масалан, кружкан чохь хи молийхьара, хи а малийтина, эцу меттера цо бат йиллинчий бат юлуш хи малар. Иза, иншааллахӀ, дарба хиларан бахьанашах цхьа бахьана ду. Нагахь санна и бӀаьрг цуьнгара хилла балахь, я хьагӀ эцу стагера яхна елахь. Ткъа, масалан, машенна а хуьлу бӀаьрг. ТӀаккха вай элира дӀадаханчу дарсехь. Даьхнина а бӀаьрг хила йиш ю, элчано ма-аллара, нагахь санна шайн догӀмашкахь я шайн даьхнигахь аша цхьана хӀуманца тамаш бичи, беркат оьхуш доӀа дойла аша аьлла. Баккъала бӀаьрг хилар иза нийса ду шуна, бӀаьрг хилар иза долуш хӀума ду шуна аьлла. Элчано даьхни хьахийра-кх, даьхни чохь са доцу хӀума ю-кх иза, масалан, даьхни, аьлча цу юкъа йогӀу ахча, цу юкъа догӀу, масалан, вуьшта лелош долу хьайбанаш, цу юкъа дукха хӀума догӀу-кх. ТӀаккха машенна а бӀаьрг хила йиш ю, кхечу муьлхха а вай лелош йолчу масалан, хӀуманашна бӀаьрг хила йиш ю, телефон хуьлийла иза, муьлхха хӀуманна а бӀаьрг хила йиш ю, аьлча хила йиш ю. Масалан, машенна бӀаьрг хила хилча муха, цунна и бӀаьрг дӀа муха боккхур бу? То же самое, эцу стаго и бӀаьрг хилла аьлла хьайна хеташ волчу стегера хи, и хи хьа а эцна цу машенна тӀедуттур ду ахьа, я хи машен, масалан, мотор тӀе хуьлийла иза, я радиатор чу хуьлийла, царнахь дуттур ду ахьа и хи. Я, масалан, хьан хьайбан бежнашна, масалан, я цхьа кхин лелош, кхин цхьа дийнаташ хьан далахь, цхьа хьайбанаш хьан далахь, царна хьайна бӀаьрг хилла аьлла хетахь. Масалан, хаза дешцина бежнаш дара хьан дакъаделла, цомгуш хуьлуш, ваха оьгуш къаьхьа де ду-кх хьан. Хьуна, масалан, я цхьаммо тамаш беш, хьайн бежнех тамаш беш хеззехь, я цхьаммо хьагӀ лаьцна аьлла хьайна хетахь, цунна хица, масалан, и хи, эцу стаго лелийна долу хи, эцу бежнашка дӀа ма лийтичхьана, я царна тӀедоьттичхьана, биизниллахӀ, царна дарба хир ду. ТӀаккха бежний, машен аьлла вай масал далдар, просто адамна кхетийта далийна ду, кхидӀа йолу муьлхха а хӀума а, масалан, шен бӀаьрг хилла аьлла хетахь, иштта, использовать йийр ю-кх цу стеган, хи хуьлийла иза, цу я стагах буха юьсина муьлхха а цхьа кхин хӀума хуьлийла иза. Иштта, и вайна билгалдаьлла, цунах дерг лийчар дара вайн. Нагахь санна и вайн бӀаьрг хьаьнгара хилла хууш хилча дара вайна иза. Амма постоянно ма ца хаьа, дукха хьолехь эр ду-кх вай, даже вайна ца хууш хуьлу бӀаьрг хьаьнгара хилла. И бӀаьрг адамера санна жинчкара хила йиш ма яй, дӀадаханчу дарсашкахь вай билгал ма дахара. ТӀаккха и бӀаьрг хьаьнгара хилла, и хьагӀ хьаьнгара хилла вайна хууш ца хилчи, тӀаккха хӀун дан деза? ТӀаккха хӀинца вай дуьйцуш дерг, второй этап эр ду-кх вай. ХӀинца вай буьйцур болу болх лело беза. Къуръан деша деза. Къаьстина Къуръан деша деза, къаьстина Фалакъ, Нас дукха а доьшуш. Иштта Суратул Бакъара. Иштта аятул Ӏайн вал хьасад, то есть бӀаьрг хиларрий, хьагӀ хиларрий хьехош долу аяташ, аятул Ӏайн вал хьасад олуш девзаш долу аяташ, уьш деша деза дуккха. Деша а деза, ладогӀа а деза. Уьш дешарца а, ладогӀарца а, биизниллахӀ, бӀаьрг дӀабер бу. ТӀаккха вай группан чу, Telegram чохь группан чу, иншааллахӀ, дӀатосур ду иза, я аяташ деша дезаш дерш, тӀаккха ладогӀа дезаш дерш. Цундела хӀара YouTube чохь хӀара ладогӀуш верг, шена и аяташ деша а, уьш ладогӀа а лууш верг, иза канал чу волийла. ШолгӀа, азкараш еша еза. То есть Ӏуьйранна, суьйранна йоьшуш йолу азкараш, крепость мусульманин тӀехь йолуш йолу, бусулба стеган гӀап аьлла, вайн нохчийн маттахь гочдина ю и книга. ТӀаккха дӀавуьжуш, хьалагӀоттуш, чуьра араволуш, яа хӀума юуш, зудчуьнца юкъаметтиг лелош, и деша мел дезаш долу азкараш а деша деза, хӀора а шен-шен меттехь. Иштта, тӀаккха бӀаьрг хиларх ларвеш долу доӀа дан а деза. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة وكل عين لامة аьлла, уггар доцца доӀа ду иза, бӀаьрг хиларх стаг ларвеш доӀа ду иза. И доӀа дан а деза. Иштта кхиболчу цомгуш болчу нахана доӀа дан а деза. ХӀунда аьлча ахь кхечарна доӀа дечу хенахь, ахь царна деххарг хьуна доьхуш лаьтташ малик ду. Элчано ма аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من دعا لأخيه بظهر الغيب قال الملك الموكل به: آمين ولك بمثل». ТӀаккха аша шайн бусулба вешина къайлаха, то есть цунна хууш доцуш аша доӀа дечу хенахь, шуна тӀехӀоттийна малик ду, изза доӀа деш. Цо олу: «Амин». То есть ахь деш долчу доӀанна «Амин» олу цо, хьуна изза хуьлийла бохуш. ТӀаккха дуккха АллахӀе гечдар дехар, астагӀфируллахӀ дукха бахар. Иштта дӀавуьжучу хенахь я дийнахь шен мокъа хан ялахь, кхузза доьазза шен дегӀа тӀе полностью зайт хьакхар, то есть оливковое масло хьакхар. И оливковое масло шен тӀе Къуръан деш хила дезаш ду иза. И шен Къуръан деш долу иза, и оливковое масло шен дегӀа тӀе хьакхар. Цхьаболчара олу, суна Къуръан деша-м ца хаьа, масалан, аьлчи, вай хӀокху заманахь Къуръан деша ца хаьа бохург иза чӀогӀа ледар хӀума ду. Къуръан деша Ӏамо дезаш ду. Тахана санна и Къуръан Ӏамо аттонаш буй техьа, хилий техьа цкъа а аьлча, хилла моьттуш вац. Оццул чӀогӀа аттонаш бу вай тахана. Чохь Ӏашшехь даже Ӏамо йиш ю Къуръан. Ну, хӀетте а ца хаьа аьлчи, Фатихьа ца хууш цхьа а вац вайх. Бисмилла деша ца хууш цхьа а вац. Къулхьа деша ца хууш цхьа а вац. Шена Аятул-Курси деша ца хууш цхьа а вац. И шена хууш дерш а, эцу хи тӀе, я аьлча эцу маслан тӀе дешчхьана цо. Муха деша деза, иза вай урокашкахь билгалдира. И хи, тӀаккха, и доьшур ду цо, я шена хаахь деша, Къуръан деша хууш валахьа, общий рукъя йоьшур ю цо. Ца хаахьа, шена хууш долу аят, шена Фатихьат юх-юх, юх-юх, юх-юх доьшур ду цо, эцца оливковый маслан тӀе. Цул тӀаьхьа и оливковый масло долчу дегӀа тӀе хьокхур ду цо, Ӏуьйранна, делкъанна, дӀавуьжуш а, шозза, кхузза, доьазза шен дегӀа тӀе хьокхуш массо а метта. Иштта иза смесь руми. Вай сихьрах дарба дар дуьйцучехь хьахийра вай смесь руми. Иза смесь руми использовать йийр ю цо. Иштта, масалан, шен тӀе Къуръан деш долу хи царна луьйчур ву иза. Эцу хи чу сидра а тесина, сидр. Иза дитт ду иза, цу дитта тӀера хьадолуш долу гӀаш, листокаш, ворхӀ листок хуьлийла иза, иштта цу хи чу а тосуш, маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа цу хи царна луьйчур ву иза. Я маьркӀажа ламаз дича лийча йиш яцахь, дийнахь муьлххачу хенахь а луьйчур ву иза цу хи царна. Иштта и хи мер а ду цо, то есть и Къуръан деш долу хи, даима хи муьлар ду цо. Ткъа биизниллахӀ иза, и бӀаьрг дӀабер бу цу стагана, и бӀаьрг бахана балахьа, я хьагӀ хилалахь, биизниллахӀ цо къахьегарца цхьана дийнахь дӀадала а йиш ю иза, я наггахь дуккха лечение еш хила а там бу иза, цо и къахьегарца и бӀаьрг дӀабер бу цунна. Ткъа нагахь санна хьо цхьаьна тӀелелаш валахьа, лечение яйта, масалан, тӀаккха Ахь и лечение йина ваьллачул тӀаьхьа, ван юха хьоьга цо дукха этта ешча, и бӀаьрг дӀабаьлла я ца баьлла хуур ду, и симптомаш хьан хилла йолу дӀаевр ю, тӀаккха, биизниллахӀ, и бохург ду хьуна и бӀаьрг дӀабаьлла, и хьагӀ а хьуна дӀаяьлла бохург ду иза. Иштта сагӀа а лур ду, и сагӀа лучу хенахь ният долуш. То есть, ахь муьлхха а жима, доккха ахь сагӀа лучу хенахь ният, хьайн АллахӀ дарба дар ният долуш ахь сагӀа делча. ТӀаккха иза доцца цу бӀаьрг хиларх лечение хир ду иза. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.